Merhabalar. Size doğal bir iskele göstereceğim. Şimdi yine Palm Beach'teyiz. Bakın böyle kayalıkları görüyorsunuz. Kayaları. Tatam! Bu da işte doğal iskele. Görüyor musunuz? Adam teknesine doğru bu iskeleyi avantaja çevirmiş. Gerçekten dökme beton falan değil yani. Bildiğiniz Kıbrıs'ın kayalıkları. Çok güzel değil mi Monika? Buralar. Görüşürüz. Sevgiler. Say bye bye Monik.